Panta á netinu eða með appinu og fylgstu með frá pöntun til afhendingar. Dominus. Aron, eins mark sigur á gríðarlega erfiðum útivalli í Dyranesinu. Slappur sóknarleikur til að byrja með nokkur skot sem að hitti ekki á rammann. Hvernig fannst þér leikurinn spilast fyrir áleik? Ég fannst þér fyrsta lagi bara að gera alltaf mikið tæknifeilum í fyrir áleik. Við erum með sjö tæknifeila sem er alltaf mikið og hérna. Já, þá eigum við nokkuð mörg svona léleg skot. Við gerum okkur erfið fyrir í fyrir áleik. Ég fannst þér vera með góð tök á vartaleikum lengi framan af. Og hérna gera það verkum með þessandi jafn, en hérna HK eru klókir, spila mjög klókt og hérna refsóku fyrir mistekin. Seinni áleika fannst mér við koma á fullu gasi inn í leikinn, við erum að fá fór hraðaflaup, við erum að spila miklu krafti, við náum að nálíks fórskoti eftir korter, tíu mínútur korter í seinni áleik. Þá kemur svona kaplið sem að við erum hendur boltanum að auðvitað frá okkur, erum að vinna vel í vörðinni kannski og hérna já, skjótum úr slæmum færum í hraðaflaupunum, hendur boltanum frá okkur, einfaldlega, leipum þannig afturinn í leikinn, en ég er mjög ánægður með sigur hugsunna síðustu tíminar í leiknum. Þetta var orðið jafnt að við skildum hérna ná að klára þetta með sterkri sigur hugsun. Nú er þetta fyrsti sigur Nikka gegn HK á þessari leikið og Dyranesi hefur ekki verið auðveldasti úti völdur fyrir Haukana gegnum tíðina. Nú kannski spurningin sem við fengjum okkur, er Haukar ósigrandi? Nei, við erum ekki ósigrandi, en við erum alltaf að berjast við okkur sjálfa eins og í dag hérna. Við erum alltaf að berjast við einbeitinguna. Við erum að við varum að vinna leik öruggar, en þetta er að þetta, berjast við einbeitinguna, koma fullt mótið vera til leiks. Nú erum við aftast eða fórskot í deildinu og það krefst svolítið af mönnum að ná mótið vera sig fyrir æfingar og leiki og vera alltaf tilbúnir, vera alltaf á tánum og það er okkar stóra verkefni og vonandi tekst. Nú er þetta þriðji leikurinn ykkar í röð sem að kemur ekki eins auðvitað kannski og því hefði viljað hvað þarf að gera til að tapa mennu? Já, ég meina það er bara, við þurfum bara að vera örlíti einbeittari, örlíti graðari að vinna, en það má ekki gleyma því þegar við erum konum með svona þægilega stöð, að við náum að klára alltaf leiki, klára sigur, það er gríðarlega sterkt. Það ber vottum hérna gríðarlega styrk og sigurhugsun að vinna þegar jöfnuleikina líka. Nú er Elías Már Halldórsson, hann var ekki með í dag og meiddist á móti ÍR og nefnt svo í vinningsleysi. Hvenær býstu þú honum aftur? Ég veit það ekki, vonandi á móti afturhendingum. En ég meina, þú veist, hann meiddist, Jón meiddist, Beggi meiddur, það voru orðið nokkuð margir hérna sem var stett út í dag. Takk. N1 er stoltur styrktaraðili N1 deildarinnar. N1 deildin, þar sem stjörnurnar verða til.